keda na lumi kolong tu sati ko raw tu sa liutin tu sati ko na matakan sing ko sa kinta bakem do ting na mama monitora tu ba na monitora ni may bulida na ko sin kalong matakan ko o klani mona tiu ni takadaka mamboto mento na tiu na mon kinta bakem do kesar sati ko raw na matakan ko en na lolo mani kalo kami takan ni na bebu kina kalo en na nono bos na rongo to bata tiu na matakan ko sembarangan na to na buliti kumain na poli bata kila terus ang mendo ng tumas turang ki mami wa binibin na kabi kemuni kalule na matakan kuwa sulwal tal ng bola na idem kukawa to na matakan ni singa binak me sa dambe me kemen baro rong kemen huli may bikemun dawalew na bibu wali sa siya maramay na matakan kuwa na walew na numunibosa na baro ni na barutak na kalo na sotava kina turangan ni tombola ni torai ni tovin karabi o sib na ni tombola ba kaya begitu paano nui ka bakarai ba ko tibikir mo na wale uturangan be dingu tale lumuni ana mataka ni kuwa na wale na bitum birni alumni na buni kandina na yawata ito na hulile tigo turangan na nomni bi basinaiti na nomni bi pakamataritaki ano munita ka na yawa tamba na boli batik la sa dukin na kamaso na kalo ibu kiman ni kiman kilanan din ni ba siya bi kiman siniko atu ti ko na pa nuin na ba na maso bi kimuni chisu na nito ibang mo ke to na rin to na ulutang ulutarati ko na vida na nangunong ko ano bugni bakas sa maliw ko na spiritual fullness to na rediti ko na kena ulay na boli batikila no na biya bangata ki choni na yalo tambu na kalo chisu ene boli batikila na matakani ko kaulutan ko na binakatamiyo ka ko na ngoni sala tonto nga na biso tabi to kina na kalulib na lo tang weekend na bisin ke kirim bola non tambul ba kaya si ba to tek me na bi kaya la ko durum tiko na buru ni ko ay bi kaya la ko durum iken da sing do me ba to tek me kin non tambul ba kaya bale to kenda to na bulita na bi na ngono go do ni menda vaccinate na vaccinate tu en bula ba kalo da vaccinate tu na yalo tam to vaccinate tu na loma to vaccinate tu na ko ni kalo ya vida na right na buli tu kina en vida na mataka to sa reda mandana en to ulta jona spiritual fullness I was in the spirit on the Lord's day and heard behind me a great voice as of a trumpet saying, I am the Alpha and the Omega, the first and the last, and thou cease write in a book and send it to the 7 churches. To sa rey de sartung ike, nabibangata kini alota. Kinanondambula. Bibangata kini alotambu, kinambula na ichoni, baka apostol. Kinto minto maruta kaniko, ngosya katali ni ruo na ngonisala. Ena baka yang tagikin, ngosara nga na ngonisala, bibangata kini alota. Kaya ni voltam ko, kero wati ko pati kini alotang bena singini turang, rongo, ni sachi ko pati kini alotang, in the spirit, kimbala ko ya vaccine ite na alotang. And I heard, rongo do ko ya, do na bosa, baka nandomo ni dabui, sa tukun biyo ka na alifa kino mek, matay kino baka tau chuchi, na kao sarida, bola, enay bola, kavaka uta kino song tibito. Tu sarida vida bata na ibakaro, ni tavi e solive e vakador na yalotam. Reda na kaya na yalotam. Ni chico bata kay choni, e tumberi choni, merani reida,
Aku so te merani rongoda na ndomo e vos chuku viko. Merani kila na ndui ni ndomo. Kona ndomo na ko e vos viko kona alifa ke no mek. Yo kona alifa ke no mek kona ndomo na ko rongoda ngo chuni. E ka viko ya ka oreida vola vakaut. Kila ngoe ndona package la kumai ni ndua e vaccinate na lotam. Ena reida ena rong e nikela ko na rongo ni ndomo nikelo. Bat sa lewu na ndomo sa rongo to ni ko iburu. Ndomo isetani ndomo ra profita ba lasu. Ndomo ni karisto ba lasu sa lewu. Sa fonga lewu tal ndomo mana ndomo nikelo. Ndomo kina volatambu ni chisundo vosamai sianga na daba se na bukawang. Ndomo na ndo fonga mai pakan ndomo leilai. Ike ndomo lewu. Ni ko na alifa kina mek. Salvata kina nona tutu bakalu sa tortu chisundo batakila. Sa ndomo lewu pakan dabui. Ya ne vela timaka kai ko na ndomo na. Ela ko mai pakan ndomo lai. Ya domo rongo lewu si ndomo leilai. Indo na kai bimbi. Na rongo ni ndomo ya na kilinga ni ndu sa chiko batakina eltam. Ni sa vaccine china tap. Ovina kata mento da reida ya. Ya na vika ya do ne boli batakila. To na buru muriongo. Na vi vaccine chini altam kina bola ni chu. Me rongoda. Me reida. Me rani vola. Me rani vakauta kina sumsum luti. Kemala endo na viva kaya ngata kini kalau na yalotam. Na viva ngata kini kalau ke chisu kina yalotam. En nona polo gocho. Tosa na poro reida. Gora tikine tini. Mana tikine wai bata kila wasen dua tikine dua. Na kalau aga sulebe chisu na nona tuku. Chisu sulebe wana angelosi. Angelosi sulebe choni. Choni vakauta kina sumsum luti. Tosa reida. Kini mbali anak e rongoda chungo choni. Siang wala ngani tuku ni chisu. Siang wala ngani nona tuku na kalau. Ngo nona tuku talangane alota. Wala tana alota mbua chiko bata ke choni siya vaccine ti choni. Rongoda. Ngo na nakai bauto kay na revelation. Inspiration and revelation. Na nona vidi ngubi na yalota mbu. Kaya do choni ngo endo dun me yado kenda to innovation. Ana ulutangan mata katusan ng rida na viva kaya nga tagini alotang bu sing ni kani matak sing ni katalangan ne singanano nanonda tiko bata nanonda vaccinated na alotang bu kachu na el profisai menda masula kmen na viva vaccinated na alotang kena vi baptist na alotang weekend na ve sing dali dava nintu vi sing ni kuha kaya ko sa ngan sing vaccinated na alotang bona vaccinated nando ena yalu ni tevoro ena visi ruanga na option ya to na tarain na ena singa bugululu kina lutuli utalmata mengo kina lutuli ni mata na spiritual fullness ke tonare talngo wase vati kine ruwa and immediately Recording in progress. And immediately I was in the spirit, and behold, a throne was set in heaven, and one sat on the throne. Dan rida winakata meu kayo. Na matanda pa kayo. And then rida, and then rongoda ng domo ni kalu, and then rida na kalu. Rongoda pa bina. E vangata kichuki ke evita na non the senses. Ocho ni kuna rida. Ninguna nga itigo patagi ko na yaltab, ninguna nga vaccine chiko ni kinaltab. Rida. Reida indona yaleang. Rongoda ng domo ni kalu. Reida na kalu, rongoda ng domo ni kalu. Gona ka winakata meu ka. Nabiba mataray kya, kaya nabiba andaling arong kya, kaya endo kayo juga na kaya na ene boso kay volatamu. Sabi rando wala ni volatamu. That's inspiration and illumination. And wali wata kilang mo, that's revelation. Na kaya reida na kaya rongoda chuni comes through revelation. Reveal takibi koya, and nisatiko sabang sinechiko na yalata. Kailangan mo binakatango siyang sarangan indui na kaya takamang na yalata tambo bichoni.
kena kaya na takava ni sungu loto tono bro redan ko kava tanga takava ngo bichu na takava talan sungu loto ibitu kana takava talanga weekend baka tamate yan go sari tugu bimbi weekend to ni ko mendara ni vaccinaiti ena veka bakayal siang tali ni ro na kena ngunsa ke ko bena katanga mo redan nakalo rongoda nakalo ya ena veka una yalo tamu weekend ena vi vaccinate na yalo tamu kina nondambu darede ke sandu entambe na chuchu ba tura chisu nona vingara ukona ena tikinongo to sare doti dambe tiku na lami kwa sababu mati saya to me layo ni agu se chuta ia arrochu ngabe chu ni me reida na yale alom arrochu ngabe chu ni me rongoda na beka esa tukun tuwa ukona alifa kenome opola la ko mai na la ko itamasko patikir sotal nono socia ninguna ready chisukina the resurrected Christ portona kena bora sing ready chisu o polo to no so o polo to ndonga a ready chisu a rongo da ndo mo chisu baletana ana vi kauni vi va kauni alota amaso o leisa nembaleti kona nona dorbo kre bona kalo me baka matarita kiles me reida me visuta kinona rei ninguna reikina na matana vakayalo reida na gingini valu na yangi lusi chova elele itale uirna meda vavuli chirotu elevu takitale uira era to taki irau sa tubi balu mana kai siria korele chukino lesa batikino na dorbo na yalu irere na domo mbula na mati sabole reida ngana rai masuk ngawile se mentolavi ngana nona rai na nona dorbo indolavi nona rai kume kinentona basi kinentona yalong ganga na yalu ni bole kila bina kata meuka ya arau ni ndalutu tiko matambo bina katunga janjinji vara bina katunga nantelinga na rai ni matanta kina rongo ni talinga baka tau tainga ni sine baka sine titiko ya na yalo tam no other way kenda rangawelenga rongo dana kaya kana kelu kenda rawelenga ni rongo da kareida na kelu entangarava ni kelu yalo kwa ene biliutaki ene vaccinate ni yalo tambu nika patakila wasi singabi tikinetor. So he carried me away in the spirit into the wilderness, and saw a woman sit upon a scarlet beast, full of names, blasphemy, having 7 heads and 10 horns. Kautichuni tal na yalo tambu. Redevanta chuna bosa in the spirit. Baka neti chuk nambula na chuni na yalo tambu. Na rani rongoda ka reida. Wala waka utakini songkulu tibit. Susangere na package ni nona kadhibi baka pustolo. Na kai reida ka rongoda. Vola. Reida na vola. Yasa nona itai baka pustolo. Sianga ni wuna utaka. Me vola na ituku-tuku reida rongoda. Mai buana kalo. Ini sa vola. Kwa sanga nona itai me wako tani vola. Kene songkulu tibit. Yana isuli-suli ka suli bichuni. Uchuchi nona itai. Sianga wela nga me wuna utaka. Me vola. Baka i vola. Me wako taberna songkulu tibit. Kila ubina kata meuka. Nona itai bina bisinga. Ninda sa vaccine chena alo tamu. Na kainta reida kanta rongoda yana. Kai voto kaina inspiration kena illumination. Illumination na vivara mata kini alo tamu. Mena kainta reida karongoda. Dasana kibanga kana nonta tali indi kina nonta isul-suli. Me vata kichoni. Vola. Vakot. Kenda toda. Ka kento reida rongoda. Kento reni. Ya una rani vunuta. Usa tole mo da kabang.
Kim do na kena won mdo talien chikin mdo sul do na matana taka na kando rave ndo rongo. Yana kai tali. Chuni kai biko me matana taka. Vola vakot. Kinto na matana taka wada na kato rave to rongo. Ni sapa sine chikin to na yalda. Goendo na proses bakayalo isinika endana kai taka ngane singatang. Ko na proses bakayalo endana engage kina energy singa. Dona numa karon kornita wasia ono tikene rua en dainda ne singini mbula en dainda ne singini bibina kai. Ne singini mbula unkoa. Yengo na kai vakabna yalo tang weekend bakta matendo energy singa today. Not tomorrow, not yesterday. It's just today. Dainda inga ne singini mbula. Meko wasine chene yalo tang. Ona raida karongot ana illumination na bibara ramataki ni yalo tang. Nakalo. Iko sanangai vola. Sanangai bako tame bataki chunche. Ngon salah tapi kuna vakan dia otaka kina kai korei da karongot. Ana buguni bibara ramataki ni yalo tambu ni kalo. Tara boro reida ngo. Nataka ni yalo tambu berto na yangi lusi. Siang wala kano chu ni vakasine chene yalo tambu berto talaga na yangi lusi. Era vakasine chene yalo ni kalo. Dana reida na namba ngona bitu na boli bataki la. Bitu ni soko lotu, bitu na yalo ni kalo, bitu na tutuni dina, bitu na kalo ngata, bitu na ndrenga ni bola, bitu na ndabui, bitu na kurukuru, bitu na mateda. Ket ni to buli de chukungona namba bitu ngome matata bekinda tu. Kai chugere de bitu na yalo ni kalo. Bitu. Ya. Na bitu todo reda mantuna keni bali na namba na bitu. Namba bitu na boso vai piru serva. Completion, perfection, total. Kaya mabala ni ke bitu na yalo ni kalo kini bala nga todo ko na bitu barita kana perfection na totality, completion. Yalo tambo indo nga ya kai chukin kini bitu barita kana na todo ko ni no vengara na yalo na usivi ni no na zaka na yalo ta. To na buru rede ke kai na kini bola ni bataki la bitu na yalo ni kalo vitu na mata ichisu awa ngai raida kara ena loma ni chuchu batura kere to malio na kambu lelewa kere to malio na gasi ndona la misangai baka mate vitu na nona ilewe uluna ka vitu na matana wertongo na yalo ni kalo vitu erto sata la iki buru todo reda na ke chisu ena bol ni batakila na lami saya do melayoni ni abu se chuta. Vitu no ileu, vitu na matana. Ortongo na yalo ni kalu le vitu. Erto sata la iki buru todo. Tabo ni bali vitu, kento sare dochi. Completion, perfection, totality. Vitu na ileu. Na ileu batakarkarta kana lewa na authority. Chini na manu ndona manu chini no ileu na ileu le lai varita kana koku o sena vakatu lewa tu sarede ke ni vitu na ileu sena no na authority chisu vitu kini na vitu vatakarkarta kana perfection completion and totality tu sangiri na no authority na kena todo na kena langi na no authority vitu na matana na nona reina kalo holy knowledge to na reida na kina vitu na yalo tam vitu na mata na batakarata na vitu na yalo right to sana reida to na yalo mata kadi ni ngona ngai bola kino chuni me ba kauta kine sok bitu to sangiri na angi lusi o kweva viva unge chive chuni and onto the angel of the church inside there arita na voce mga tayo ya to sabili ka man tikine daki na yalo chisu vitu kwa sala kwa ni talaya ni buru todo to sangiri diki nangon saliado kini sok na yalo ni kalo sa viva kaya ngata ki viva sineti berto na ngi lusi vitu Ocho to salge buru re na yala tali todo kongo. Yalo tabu vaccine ti choni.
yalo tambu vaksine cirto ke da nangilo si bitu bitu go beleta na yalo nikalo ibitu sa talaya ni burbur ida na bosongo angel la na bos ba kirikingo angeloi mainstream spirit bitu na yalo nikalo vaksine cirto na yangilo si meran yado kinorto merto mainstream spirit kina songo loto ibitu sangere na yalo nikalo talaya ni burbur inungon saya tu ni kina songo loto sa bitu na yangilo si sa viva un gete bicho ni me bola kapa ko te kina songo loto ibitu ke tu sana reida go e ka wareda ni sa de denga indona renga na la dona reda na bitu na renga ni bola e de denga ke de na lami e tu na reda na boli batakila o kona lamingo e adana na batakila o sechini na angelo shikoko o Michael na adani lamingo na luvin tamata na batakila o sindo tikina tingatu denga bitu na renga o kona lami e ko e angelo e ko santa bichu bakalo e na ngona ibina katakin me zakaba indono na itabi o ko na rai baka yangiloshi sena luveni tamat o ko na lesu baka romai baka luveni tamat e uchinga sanga ilinge kaimu no tuina no turanga na tura zabona buna e luveni tamat chu balet no lesu baka romai se tikitunga ni nona bi baka bulai e lesu baka romai ya sanga mai na mai baka bata uzo takina no ta baka bulai bata kila wasendu tikine tin katulu lore redi ko eno chuni ko embeteliu santa bichu na chuchu watura melo malai non dan beteliu ye ko lube ni tamat bata kila wase chinka ba sali suba tui mai ni tui e rai no chuni bata kila ko na lube ni tamat dan beto na bio ke no ni sel takelo tu sanga redi ke na namba bitu metitu na numa ni sa te denga bitu chisu o ko yang ilu sino na denga chungo na ndrenga ia ko sa ndambe baka tui me baka ngana lesu baka romai o ko na lakmai ndambe mai na baka lubi ni tamata ia ko sa nonra tui mai na tui turanga mai na tura to sana redi kaya na beka e rai da chuko chun me rani identify taki ko ni kalo o ko na e baka ngata na lota me redi chisu ni ko nona mai lia tamata we can identify takana nona venga ravi o chisu bakalo mai na nona bula nona mai lia tamata tu sanga redi ke kembala na bitu na ndrenga e de ngo chisu e nona tutu baka angilus e na boli bata kila ko de nga ndrenga ko le tebu kana ibola ko angilus ya e na wasendua ko angilus talenga e na wasechini bosoto na wase ono wase bitu wase walo kwana daka baka angilus wase chini ko tala yangilos ko sa tebu kana ibo ya akai bango kwana lami tanyo choni singindu erende denga na ndrenga ni vola sanguma tu na yabusan na lion yabusa chuta me denga na ndrenga sei kwana lami na luve ni tamat o kwana yangilos ya ne boli batekla o ko denga na ndrenga ken babala na vitu na ndrenga denga kwana na yangilos o chisu na lami ye vitu completed perfect na nona vengarab na yangilos raida go vata kila wase wal tikine rua awa raida na yangilos ele bitu erto satu na matnikal so selebir to bitu nan tabu iguna raida na kasar chu bitu ni pasi ni chuko ngana tambu raida rongo ta ne boli vata kila wase ke de ni vola iguna raida nga sabako ti chu na yalo tambu ya na yalo tambu ya pasi ni tel tu ngana yalo tambu yo chuni vita na wasini vola kai kini ni ko ya vaksine chiko na yalo tam me baka kintu sa redu chi mai da i ko re den do ten tali baka kilme lo malagi na kale vi elewi vitu na angilus sa tor na mate dai vitu na kene utu tsara di sa baka dur sara na turu ni kalo itu sangare na vitu na yalo kalo ko talai buru erto vaksine tina na angilus na yalo kalo go vitu merto lako yani buru merto bagarita kan tuk ni kalau ni tuk ni chis to na reda na kaka na kan bolo tamu ne piru wasendo chinga tolu ke chinga ba e ko de na yelo saka wa ko ko na ndo sing mo ti ko na linga ko matao kami ngi sira uti manda no mu meda me tutu ni ba
ersa singilini alon do bin karai kuir kita ngasa tala ini me garavi ersa ya do imur mertau keni bul so ni vaccine chine alotam to nangi lo si vitu vitu to vaccine chine alotam they are mentioning spirit alon in do bin karai rete rangi lo si choni kuir rasa tala ya ni buru me garavi ersa ya do imur mertau keni bul garavi kun garaviao era vaccine chine alotam Johnny vaccination alotam merani reida rongoda vola vakau kela wina kata meu kan goin dona pakete ni nona mbula vakala indo sa vaccinate ni sa vaccination alotam ena reida rongoda ena illumination na be bora ramataki ni alotam sana ge zakabake nona daka baka apostolo o Johnny vola vakau kela wina kata vikinto na singani kuwa se daka nga wina kata meu kan memata kentungan rea wana vivara ramataki ni alo tambo ni kalo. Eto rei da rongoda na kai tukuna na kalo. Ocia, to sangeri ni vanga takana ni tu tali ndi ni tu isul-suli. E na viva kaya nga taki ni kalo. Kito na reda ni boli bataki la. Vangko tu na kineri rei. Rei da rongoda nga. Rei da keda kona rei butu kidea. Rongoda rei da uchoni. Rongoda rei da. Ena viva kara ramataki ni alo tambo. Reda na boli bataki la na kena makeup. Kena stuck sa vangko tu. Ni uchinga na raida rongoda nei choni ena viva kautini alo tam basi kai vitu na ibola vitu na yangi loshi uchinga na raida rongoda choni ena viva sine chini alo tam waseba waselima basi kana wasewono kina wasewalu vitu na yangi loshi vitu na ndeng to na numar to na vitu na yangi loshi ngorto basini teltunga na yalo nikal uchinga na raivotu ni bale tambu na raida rongoda choni na kaya do chuku mena chuku waturang melo malang ena biba kasine chini alo tam basi kana wase walu tigine wonu me ado na wase tin kaba ni boli batekla vitu na ngilo chirto wasine tena alo tambu vitu na ndabui merto bude burbur basi kana rebo tini bole tambu ni chuku waturanga biba sine chini alo tambu choni me raida rongoda basi kai vitu na ngilu shirto wasini talaga na tambu vitu na bilo ni dundu ni kalo raibu talu chone vale tambu melo malangi raida rongoda na viva liu tagni alo tambu sambasi kai vitu na otu tini raibu tu ene boli batakila kai raida choni sama idapa talaga ki ne boli batakila do reda na wasi cingka diwan rusukan do rusukan sa vitu mberinga na ngilu shibe choni wasine chine alo tambu chon talaga e vaccine china uta to sangarida kendo na ivola e vengaram kin bagali na lo tambo na bol ni batikla na yocho chini wa to sangarida na wasi na va na waso ni habitu vitu na ngilo sugo orto vaccine chike na lo tambo choni vaccine china lo tambo yeto na borore dentro na yela lo niko orto ke na ndo vingarai bo choni batikina ngilo to vaccine chike na lo tambo ye bada wani tubak ni sugulut ko e ba kauchi virtu na vitu na ibol tu sare dong go na boli pataki lagi dong na sa kubu te kede tu na ba na waswasi ni kaya vitu na ibola vitu na ndrenga vitu na dawi vitu na ngilu vitu na dundu ni kalo to sa kinto na reda matanga ni ko na vitu na ibola takabikin na kalo na na vanti kebna iguna reda na boni wasi ni boli pataki la sa kaya judgment nga me ado na lis wa romochis iguna reda e progress na na dundu dona kabani kai vorusai dona ketul ni kai bakarusai kito sa chuna nguna e na viva rusai na ado chuna dona ketul pelet na nona dundu nakalo sana li one hole sana basic na mate dai vitu ya sana songo china ka tumbani loloma sana li nangona na sobra chuna mate dai vitu sana li stal chunga meki no chisua dan ke sobra na nona vitu ni bilo ni dundu nakalo kila pakata na structure ni boli bata kila ya to na redo na ka we na kata mi to redo na so bolo tv to the angel of the church in Ephesus. This thing says, he who has the seven stars, Jesus.
Ingele dava chuku na bola ke berto song lo tu bitu. O kwa sabakan talingan me mane rongo tra kasa tu kuna lo tam. Song lo tu bitu bitu. O kwa sabakan talingan me mane rongo tra kasa tu kuna lo tam. Tu sangere da. Na ya lo tam kwa vaccine ti angi vaccine tu na nona ali utar tu na angi loshi. Me parita ka bechoni na kai me bola. Kava kota kina song lo tu. Are da na tukutuku mai be chisu ya na tukutuku toro mo chisu e toro mai buana kalo sangai vede ngubi be lu muchi na lo tambu buana ngilos me var takela be choni kina song lo te vitu vakai vola nda me kalo ngat na vola ka vola choni nda sa me lika nda sa me buli de tiguniko e ta una reda na proses na buana kalo be chisu buana ya lo tambu buana ngilosi yangilosi ve choni vaccine chitalangana ya lo tambu kina songo lo tevi ve rale vingo mana i vola kwa vola choni to borore de ndo tani valile na kina yala stona ngilosi vaccine china yalo nikalo o choni vaccine china yalo nikalo reta na songo lo tevi o kwa sava kan talingan me rongo na kasa tu kuna yalo tambu ve songo lo tevi kini mbelea na songo lo tevi tu yana zaka zakabuna yalo tambu merawa ninda kilaki na ituva kivaka yalo nondambula ni kuwa ket do rede tiku na kalau leve patekla wasendo tikinendo na itukutuku mai buana kalau the revelation of Christ asule buana kalau na kalau leve chisu sule buana yalo tambu sule buana angilosi ve choni yen salang me be angilosi ke choni ro vaccine chiruru na yalo tambu yen saliado mai bene songo lo na itukutuku kala mai buana kalau santo tentala vitalno predi efeso o sambi tana lolo mai tubi ke liu ka kuni rea ni koso tana karun songo lo dai terra sati ku kir sa bakambota ni bakabuli pelami kanto ya leo taranga usabo sochi kwa na leo ko chispeli kali min songo lo sa riti sa da moela ngana bula ko sa matena Philadelphia sa tunga bakale leve kuna koko iliado ni lutu sia o sa sia ni kata-kata sia mata da kair to reida da kartu na numa na leto lu bakalo kina kai na numa na ngilu sa vida laji ni saya do mai na songo lo te da gere da na yala lo to ni muria o chisu sa tuki songo lo tu sambilingi chisu itu asing ni berong atau nantomo ni chisu nantomo ni kalo nantomo ni alotang na songo obina kata miuka na lenga lewu ni songo lotu ni kuwa inda sa sianga ni vivia pinakata na vivasine chini alotang na viluta kini alotang na nontam bolo magalo me vakana singe no ena vakana singe ni lisu mai ni chisu na dava lenga na ngone no kabango chisu kaina kalau na nongu yalo tambo yana seng ni leti tikir na tamata ni san donan rau rusanga bul nemba kingana nonangon yana ngona ino don rau rusanga lemba kibono tachina bosin kalau ge kau chisu na nongu yalo tambo na seng ni leti kimbela endona kakaya lenga kiner na ngona ino non rambilinga na biwa unge chini yalo tambo ni kalau to sare de sartu ngaiki na yalo tambo ni kalau vaccine chirto na ngilos na yalo tambo vaccine ti choni merani volani tutu kina songo lot nilai dikebi ni songo lo tu nono tombula from bed to us tu na rede mete bunga maya norton bitanga na loloma buana kalo bo be chisu kinero tam ngeli ya abilito sia chisu sabe luar kin kenda sa da sakabak sisil sarang ay mata iguna reda na 7 na tuku kina songo lo tibita na tuku mai buana kalo kasuleve chisu suleve na yalo tambu suleve na ngilo suleve choni me vako te kina songo lo tebi
na ituku mai buana kalo ia ni ya mai ya chisu satu gitu kila bina kata miuka na kai na ali provisai kai na bola tambu na huli mata tu sana gai reda sana gai bita mai ni kena do na menta vaccine chinelo tambu na visi dai de singini bata no bina kata miuka ke vakando na singini vaccine chinelo tambu do tala kanto na vaccine do no mani tal no chuna mai di chinkarua sambimbi undo na yalo bel mai buana no nambula indo na tamata sale ngande tu na puna tala singa taki bangana to le cek tal manta pena no vale ko ambimbi maikin lago eno ko na ngelo si bel lago sa sama kibina ka tuna vali ye lala oi asama kibina ka tuna vali ko lala tu lago talo ko le kotal mai bitu tal na yalo bel ko sangai kuku bagale to sangai mai tawana to sangai mai rongo to sangai mi bakasina itana vali ko lala to ka sama ki lala to sangai mai tiku kina kaina kina ibolotam na nona itu vakini mbulo ko lala ko sama kibina to na mbula sana ngai dhaka ngai vakalolo mapakali yana situation kento so tahu juga besi ke ko vakalala chuna no mumbula en me vaccinate en na yalo bela tu sa rediki na songo lo tu bitu ngo singvina kata me vaccine tu na yalo nikalo na yalo tampu nikalo na bose kauchungo berto ya na no bose na yalo tam no bose chisu no bose na kalo e vaccine tir to na ngelo bitu na yalo tam vaccine ti choni na yalo tam to redi chuna matakani ena buku di Calgary bato chisu sa chuku melo malangi o choni toro vakata na chuku vaturang arre da rongo da vakata na kaya da chuku meta kya nabi vaccine chikani yalo tam obina katala miuka kendo to ni ko ena nento masu ena to sokalo to na to roban dondo ngane chuku vaturang ni yalo tam ni kalo melo malangi ena bi vaccine ti kena bi kau kena bi luta kini yalo tam you can only see and hear na daga ka vengara chukuna chisme lo malangi ni sana vaccinate ko vakau chukuna yalo tamu morni kila na kai vakayalo morni vaccinate na ka vakayalo to torobondo ndo kini chukchu waturanga ni loma menta vina katikina menta loma ni talanga kavuke na ngona yanga kina ye me pala vakata bondo torogo kana fiso waseli matikina tingkawal do ka ko ni mateni na waini iya ando vaccinating ay na yalo tam na yalo nika but be filled with the spirit vaccinate na yalo tam nika isa no kumaso na matakan sini ko nito naranin do ba tamito vaccinate chuku na yalo tam kesenga vitu na yalo bela talengar to na lagu mai merto na mai dona reda na yana kaya taka to seta ni kani boli batakila vitu na yalo nikalo seta talenga na nona bina kata me baru sei ko na kutalanga me vitu talenga na yang lus bela kacu chisu na madi was cinggaru ya sana kai bakal lomba ile na itu bagini nonombula endo sama ka bina katuna nonombula ngai bakal lalat sanu kumasu mata ni ko tuna vaccine ki chuna yalo tambo na besi merani ndonu kina katu reda to romo enan donu kina katu na dakap chon san donu na kai rongo da reda ena bi vaccine china lo tambo san donu talenga kina kai dakap sai ko ena na bola ngai bako to kina song lo te ya na itai bi baka postola a kai bichuni mai na yeno no patimo iko no mai tai nga ka nga reda rongo ena bi ba ka uni alo tambo bola vakota keda toni kua ka keda tu sarai da karongoda viva un gech kina lo tam mun chala da autor ni matana taga kin na ka tu rei da karongoda ena vilu tekni lo tam bo kento sing ya ka po la ver mefso do vaga sina chene lo tam ena matata kina kanto rei ndorngoda kana matata kina kanto da ka ena nom do ben karabi ni kua sing ni mataka ni kua nga kaya ko sa sirni ngarawa na kalau bakayalo na singani kuha nguleta matak nguleta na singatam ena singani mbasi kamabi ko na namu matak kaya bakay ko singini dina ena namu ngona ni kuha kini mabala na namu chance nga
kaya pola dain singa ni bola. Do something today. Mondo dingita ka mondo vaccinate ana yalo nikal. Turang ke msada batalen mataka ni singa ni ko na walevu na moni boss. Ngona bimbi Wiki mami mikim wakila kim sa lago durum to nangon bol ke burbur. Sa libu na ka sa buaw sa ni mata ta wiki mami. Baleta na yala ni ka dina kemem don me kemem raida ka rongoda. Sa sing kemem raida rawti. Sa sing tal ni kemem rongoda rawti. Baleta nga ni sa sing na yalo tam. Na ilumu wakalo melu mutiki ni memi rai. Melu mutiki na ka kemem rongoda. Saroto me matamboko na song lotu bitu. Saroto me lenga na song lotu bitu. Baleta ni sasenga ni tiku na ilumu ni na yalo tamu. Sambilingi tiku va tiki na yalo tamu. Oni akana muni boss na muni yalo tamu na senga ni veleti tiku. Kira tamata. Sabakang tiku talenga na nona ngauna. Tingo biki bosu chikito na kalo ke baka kitondo baka wele taka. Na bitu mbirni alomu ni. Na wale na viva chine lumuni na tambo na singa ni po sa maso na kalo. Porque kito me kito ndo lava o na lo me kito wike muni. Era sirve na kanipo. Me kito rei di ke muni, me kito rongo di ke muni. Na rimatata na ka kito za ka ni ko. Na wale na no muni boss. Na wale na muni baka tonde te kito tiko. Singa na kaniko. Ya dava na ngona tau kila sa tu imanda. Baka lo ngata kirto no muni tamata. Kenor to mata wale. Walu shivi kem ni nalangi nanto kaya na singwi na kanikuwa. Sa tambo tiko na maso na baka nunui na baka binaka. Na baka mundu wekem ni turang. Chisu na nito baka mundu. Amen. Na ulevu. Allah. La tawtawa benak ulevu. Yoga total na tinangon gumo na wana kelu na buguna numbul na non lumuti. Ina buguna ndumi biosi ina matakani. Tal sekali menunggu video nak, ena belum matang ini, ena boleh nak, ena tu video ikin ena matang ini. Non demas neba kelung ata itu numbulan turang, kan viva buku ikan leb nangau nabi nak, yang tiga kina kawangan leb bagale kina no tentu. Na boleh sar, nabi ingara ena matang ini. Sabi istri taltiga na mata ni matak, na bingkaraw taltiga na bikin to ni tal. Nanda masalatan ni na biba karaw tagitiw ka biba kalo nga tagitiw na kalo, kaya dumendan na bulutak na vira rameso and may wasya bata na matak ni ko. Taba nang uno ya, wani di binakatiw ko, ni kalungata, ni iba ka di matak. Recording stopped.